Roboka soranao misy tache mena mangirifiry. Na nagnano produit chimique anao na tsy nagnano amin'ny fety anao mba tia ho tsaratsara. Coucou mes chéris, coucou mes amours, c'est Faouzia Ben Métis. Alors, solution c'est quoi? Izy koa soranao roboka nagnano produit chimique anao raha magnadoso izy sérum escargot ndraiky crème escargot. Le problème tache mila anti-tache. Fa sora roboka tsy mety atao anti-tache satria anti-tache misy acide de fruits, c'est-à-dire raha matsiko jiaby amin'ny fruits ataondreo agnatin'ny anti-tache, c'est-à-dire raha matsiko jiaby agnatin'ny tomate, agnatin'ny orange, agnatin'ny citron, agnatin'ny raisin. Donc la peau-nao tsy misupporter. Donc anareo koa misy tache soranareo mena aza mi-insiste amin'ny anti-tache fa mandroboka soranareo. Tsy zay besoin soranareo. Koa fa roboka sora na mena na misy tache na marary, vitamine raha ilainy, collagène ilainy, vitamine A, vitamine E, vitamine diaby, fa tsy vitamine C raha matsikotsiko ndraiky anti-tache, non, zay tsy besoin anazy. Donc en fait ty zegny anao mba tia ho tsaratsara nefa problème zegny anao koa fa magnano traitement mi-cicatriser raha naturel, tachenao mivadiky foncé. Tsy maintsy mi-cicatriser, tsy maintsy mivadiky foncé. Surtout que anao koa un produit chimique mivadiky à un moment donné, une phase de transition. Et à un moment, on va dire que pendant 15 jours. Après phase 15 jours, on va dire que ça va dire que tsara artiam plus non on va dire que tsara arsora tsara nouvelle peau, rajeunissement, malade naturellement et tachement afka. D'accord? Ma zeng mila ma pièce sérum escargot, mangan crème. Mais en fait, il y a encore un sérum escargot mi va dire qui noircira tache non me va dire job. Donc, je vous conseille en fait ti narokati utsar anarotsendrika nampiasa produit mampiasa crème fou escargot, écran solaire, savon ndraiky masque, vitamine A. Mivadiky tsara soranareo satria problème produit chimique agnatiny agny tany misy izy io fa tsy agnabo oui belle na fa voly anao za fa voly belle anao fa voly fa itsar voly izy agnatiny ato midoko ato misy valizinany zay mahatonga olo jiaby hitanareo feno patroa eto souvent 70% n'olo misy patroa na agnano produit chimique. Ino mampajoby soranareo mampisy tache parce que izy midoko ato misy valise misy loaka ato mi-colle raha mi-colle na sasamy savon tsy afaka na voly anao 10 ans na 20 ans tsy afaka zay mahatonga olo koa fa matoe fa be miboany tache nefa tsy hainy baka amin'iny nefa raha fahelana atao amin'ny tagny na cortisone na corticoïde na tube na ino izo midoko ao fo mamparatsy mampatoe maro olo tsendriky tokony matoe à cause de produits chimiques tube ndraiky raha jiaby io mivadiky matoe. Donc koa tia ho tsara ho zanareo azendriky mampiasa sérum escargot fa vita fety tsy maintsy mampiasa satria nagnino ary vita fety tsy maintsy mi-cicatriser mipody job zegny fa izy koa anao tsy manjy ndraiky saranao ndraiky mivadiky tsara mamitaka parce que anao mampiasa crème agnabo eto fo tahany anao mampiasa sérum izy mitaha agnatiny agny. Donc technique zegny ataonao sendriky crème jiaby mivadiky tsara anao fety vita fety anao mandeha magnadoso produit chimique agnaty soranao fa mi-crée effet secondaire zo plus tard na ataonao sary tsy hita na tsy jirenao na tianao soranao nanjary tsara anao malegna andeha sérum diniany amare matoe soranao boany tache ndraiky na nampiasa crème anao satria nagnino i raha tsy tianao nadosonao agnatiny izy tavela ao produit chimique tavela ao izy ka anao tatrany masoandro ndraiky chaleur izy miboaka magnoro mena ary matetiky mena io mivadiky tache mena io mivadiky tache ary maro koa tany mefa tsy hitanareo mboka tache fizy plus tard. Donc lera manao produit naturel miboka eto misy tache boko eto koa nanjary misy tache c'est normal parce que izy fa nay fa tsy hitanao lera manao produit naturel izy mi-cicatriser. Voilà. Donc si vous voulez plus de conseils envoyez un message à MP na WhatsApp melekonareo WhatsApp abokanareo za soranareo za mivolagna karakôry atao mba fety tsy mangirifiry soranareo mba madiodio tache mety andeha jiaby na mampiasa sérum collagène konareo Madagascar konareo en France sérum collagène nareo koa la Réunion misy koa sérum collagène ampiasaigny miaraka amin'ny crème hyaluronique. D'accord? Donc igny m'aider mampalandilandy magnadoso peau morte tachenao tsy afaka jiaby izy koa tsy tache baka tsy magnino. Donc magnano écran solaire c'est important surtout tany mafana na tany manintsy magnano écran solaire et magnano savon
escargot sur grazo tsy fen'ny sody caustique tsy mandroboka sora. D'accord? Comment masque. Karaha zegny edy. Si vous êtes intéressé, anifasa message za mi-conseiller nareo raha tokony atao. Aza mividividy fatany mbele boko mahaza raha tsy mety edy boko mivola produit. Za nahazo ny produit na zay. Non. Mikoragna aminakahy. Zay te ho janga mikoragna aminakahy za. Zay tsy te ho janga aza mikoragna. Fa anao koa tsy nikoragna, nisy raha ataonao tsy mety. Tsy za edodinakahy edy satria isaka sora samby amin'ny traitement anazy. Samby amin'ny conseil amezako anao. D'accord? Allez, gros bisous.